Een, zwee, dräi, véier. Ding, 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 ding. Hallihallo! De Jérôme ass nees do. Héiert der mech? Gesitt der mech? Ruckelt d'Bild? Ruckelt d'Bild net? Ass een do? Looss mech mol kucken. Ah jo, hei ass d'Foto. An Toun funktionéiert? Hallo? Ja, Toun funktionéiert och. D'Gisèle ass do! Moie Gisèle! Gisèle la fidèle. 6 Leit déi kucken. Maja. Moie Gisèle. Alles an der Rei? Boah, deen een oder anere vun Äech, dee mengt vläit elo 6 Leit, dat ass awer net vill. Ech maache mol d'Webcam un. Eent, zwee, dräi. Hoppla, hei sinn ech. Jo, dir musst wëssen, datt ech reegelméisseg Cours hale, gell, zënter bal 20 Joer. An ech hat esouguer eng Kéier ee Joer, do hunn ech all owes, nee zweemol pro Woch, mëttwochs a freides owes, um 8 Auer Cours gehal an do waren zwee Leit. De Jemp an deen anere weess ech den Numm net méi. Jo, dat war eben eng Iddi vu bestëmmte Leit, déi gemengt hunn, mer missten och freides owes Coursen ubidden. An dat ass awer voll an d'Box gaang. Ech hu probéiert, déi Leit ze warnen. Ech muss soen, och aner Enseignanten hu gesot, hei komm, freides owes, dat gëtt näischt. Mee et gëtt Leit, déi mussen an den Hondsschäiss trëppele fir ze mierken, datt et sténkt. Denn du kanns honnertmol soen, hei nee, trëppel net dran. Dach express. Dofir lo schonn 11 Leit, dat ass jo super. D'Katja ass do. Moien Tigran. Alexandra, all déi trei Zaldote sinn do. D'Katja freet an d'Box goen. Dat geet an d'Box. Dat ass en Ausdrock am Lëtzebuergesche fir ze soen, dat klappt net, it won't work, dat geet an d'Box. I don't know why we say that, je sais pas pourquoi on dit ça. Dat geet an d'Box, dat klappt net, dat gëtt näischt. Doesn't work. It will not work. Voilà. An hei ass elo Sonnden Owend. An d'Sarah ass och do. Salut Sarah. D'Sarah, jo, da fänke mer u mat der Lektioun Wou ass dat? An d'Sarah freet, Ass dat d'Grande Rue? An den Amadou, Salut Amadou. Nee, dat ass net d'Grande Rue. Maanchmol den Text aus, de Logo, de Jérôme Lulling Logo. Wou bass de? Do, dat misst e sinn. Sou, lo gesitt der d'Foto nach besser. Wou ass dat? Wat fir e Land? Wat fir eng Stad? Waart Dir, Dir, waart Dir schonn eng Kéier an dëser Strooss? Amadou, Rue Philippe Deux, Sarah, ass dat an der Stad? No, dat ass net d'Rue Philippe Deux an dat ass och net an der Stad. Jo, dir léif Leit, den Alexandre, nee, dat ass net d'Grande-Rue. Et gëtt net nëmmen d'Stad Lëtzebuerg hei am Land, mir hunn och nach aner. Schéin Plazen. An et stëmmt, dat hei, dat sinn alles Geschäfter, Geschäfter, Geschäfter. An hei ass och alles voller Geschäfter. Interessant sinn hei déi Pottoen, déi schif Pottoen. D'Michèle freet, Moie Michèle, ass et an der, ass et an Däitschland? Nee, et ass hei zu Lëtzebuerg. D'Sarah, Ass et zu Esch? Jo, et ass zu Esch. Esch ass weltberühmt. Firwat ass Esch weltberühmt? Well ech do op d'Welt komm sinn. That's the city I was born in, c'est là où je suis né, il y a quelques années. Jo, nee, et ass keen neie Quartier, et ass eng ganz bekannt Strooss, et ass warscheinlech déi bekanntste Strooss zu Esch. D'Rue Marchande vun Esch, nee, d'Gisèle huet et geroden, et ass d'Rue d'Alzette zu Esch-Uelzecht, richteg. A mär nennen déi och d'Uelzechtstrooss. An jo, an där Strooss war ech dacks. An jo, well ech si jo och zu Esch an de Lycée gaang, an de Meedescheslycée. A wann ech op Esch gaange sinn duerch d'Uelzechtstrooss, da sinn hei Hei an der Mëtt, do sinn nach Autoe gefuer. Okay. An hei lénks a riets, do war en Trëttoir, mee an der Mëtt, do sinn Autoe gefuer. An iergendswann hu se gesot, hei, mir maachen elo d'Strooss komplett zou an et ass elo just nach eng Zone piétonne. Bon, also da weisen ech Iech déi Informatiounen am Wikipedia. D'Fotoe sinn d'Sonnepräbbelien. Nee, do si keng Sonnepräbbelien. Nenns du dat esou? Sonnepräbbelien. Moien Olga, also hei, wat schreiwen se am Wikipedia? D'Uelzechtstrooss, offiziell Rue de l'Alzette, ass eng Strooss an de Quartieren Al-Esch a Brill zu Esch-Uelzecht. Se huet hiren Ufank op der Stadhausplaz, Place de l'Hôtel de Ville, a leeft a südwestlecher Richtung iwwer d'Brillplaz ewech, offiziell Place de la Résistance, bis op de Prënzeréng, Boulevard Prince Henri. Jo, bis 1923 huet se Avenue de l'Hôtel de Ville geheescht. Vun 1940 bis 1944 war et d'Adolf-Hitler-Straße. Wow, dat wousst ech net, I didn't know. Adolf Hitler Straße. Bleif seriö, Jérôme, bleif seriö. Also 900 Meter laang. Okay. Also d'Uelzechtstrooss huet hiren Numm vun der Uelzecht, jo, dat ass e Floss, e franséisch-lëtzebuergesche Floss, déi op hirer ganzer Längt ënnendrënner an engem zouene Kanal leeft. Ah, donc ënnendrënner, en dessous, below, there is a Kanal. An zou is a closed, jo, you don't see it. Michèle schreift, dass déi zweetgréisste Stad am Land. Jo, Michèle. Se ass d'Haaptgeschäftsstrooss vun Esch a gouf bal op hirer ganzer Längt uganks vun den Nonzeger, jo, dat ass dat, wat ech sot, als Foussgängerzon amenagéiert an ass déi längste Strooss op där Zort vu Lëtzebuerg. Opfälleg sinn déi 29 hellmof ugestrache stolen Dunnen, voilà, Dunnen, des poutres oder wéi seet een dat, déi Stol, en acier, iron bars, Déi wéi Masten liicht ugewénkelt aus dem Buedem stinn. Se sinn ugewénkelt, se si kromm. They are not like this, they are like that. An op 6 dovu si seegelähnlech Diech, stiliséiert Vigel, festgemaach. Ah bon, ech hunn dat ni gesinn. D'Maste stinn an Ofstänn vu jee 18 Meter tëscht der Stadhausplaz an der Brillplaz an hir Spëtzte sinn an engem Kreessegment ausgeriicht, fir der Tatsaach Rechnung ze droen, datt d'Strooss net ganz riicht ass. Am ieweschten Drëttel si se duerchlächert, there are holes, il y a des trous là dans ces poutres. Firwat? Fir dem Wand manner Ugrëffsfläch ze bidden. Moien Alscha. Manner Ugrëffsfläch, also de Wand, the wind blows through the holes, le vent souffle à travers les trous. Am ieweschten Drëttel, jo dat hu mer gemaach. Nieft hirer Roll als Dekoratioun si si beliicht an droen d'Stroosseluuchten, ah d'Luuchte sinn op deene Pottoen, An et kann een op hinnen och Fändelen oder Kalikoe, wat ass dat, Kalikoe? Fir besonnesch Evenementer ophänken. Se goufe vum Peter Reis a vun der Grupp Arquitectura konzipéiert. D'Bebauung ass gréisstendeels aus den éischten zwéi Joerzéngte vum zwanzegste Joerhonnert a sou fënnt ee vill interessant architektonesch Stiler aus där Zäit erëm. Kuckt ënnendrënner, watch below, Bemierkenswäert Gebaier. Bon, do hunn der jo elo net ganz vill Neies héieren. D'Geschicht liesen ech elo net, do sinn ze vill Vokabelen, déi där net kennt an ech weess och net, ob dat esou super wichteg ass. Ma hei kucke mer d'Foto. Voilà. Dat war zu menger Zäit, wéi ech jonk war. Ja, do sinn nach d'Autoen mat de Päerd, mat de Kutschen. An hei riets, dat ass dann äh, d'Gemengeplaz. An dann hei, ja, trëppelt een duerch d'Uelzechtstrooss. D'Uelzechtstrooss ëm 1910. Maja, an da ginn ech zeréck an déi aner Foto. Wat ass dat? D'Uelzecht an op der Héicht vun der Avenue de la Gare virun 1907. Ah, do war de Kanal nach op, war nach net zou. Do gesäit een d'Uelzecht. Jo, sou war dat fréier. Do haten se nach kee Corona, do hunn d'Leit keng Maske brauchen ze droen. Fréier war alles besser. Ah Mamm. Nimm, jo, de Pluriel. Also, d'Strooss huet hiren Numm dacks geännert a wärend der däitscher Besatzung 1940 bis 44. Wow, dat do ass awer net zu Esch, dat ass an der Stad. Jérôme, keng Remarken. Jérôme, bleif seriö. Huet d'Uelzechtstrooss missen als Adolf-Hitler-Straße dohalen. Keng Dommheete soe Jérôme, den Tronçon tëscht der Stadhausplaz an dem Boulevard Berwal, deen eréischt 69 ugeluecht gouf, wéi d'Uelzecht bis bei de Schlassgoart zougedeckelt gouf, huet ufanks och Uelzechtstrooss geheescht. De 24 November 2006 gouf en awer an Hélène-Buchholtz-Strooss ëmgedeeft, no der Komponistin Hélène Buchholtz. Ah, deen Numm gouf geännert, där hiert Familljenhaus net wäit ewech an der Lëtzebuerger Strooss stoung. Also do war nach eng Strooss, déi huet och Uelzechtstrooss geheescht, mee déi heescht elo anescht. Jo, wat steet dann hei Schéins? Den Alexandre stellt sech Froen iwwer d'Geschicht vu Lëtzebuerg. Wat wier geschitt, wann d'Nazie gewonnen hätten? Dann hätte mer elo iwwerall Adolf-Hitler-Stroosse wéi an der Serie The Man in the High Castle. Aisha Badwai, Moien. Amadou, Stéiluucht, ass dat dat selwecht wéi Stroosseluucht? Nee Amadou, dat ass awer absolut net dat selwecht. Net schlecht. Amadou ass ëmmer nach fir e super Kommentar gutt. Also Amadou, eng Stéiluucht, wéi hu se dat genannt? Hohohoho, dat steet net am LOD. Eng Stéiluut steet net am LOD. Da kriich ech Plack. Oh Jongen, dat do ass net seriö. An dat anert, dat ass eng Stroosseluucht. Stroosseluucht ass Straßenleuchte, Straßenlaterne, un réverbère, lampadaire d'éclairage de la voie publique, a street light, street lamp. An eng Stéiluucht, da gi mer eben dann de Leo kucken. Stehlampe. An nennt een am Franséisch le lampadaire, une lampe à pied. Eng Stéiluucht hues de doheem an der Stuff stoen. An eng Stroosseluucht, jo eng floor lamp, standard lamp. Stroosseluucht ass méi grouss, dat ass dobaussen op der Strooss, dat ass definitiv net dat selwecht. Jo. Michèle schreift, Ah Alexandre, ech hu vill gutt Meenungen héieren iwwer The Man in the High Castle. Nachid Alrim, Moien. Alexandre schreift, Jo, d'Serie ass gutt wéinst dem Widderstand géint Faschisten an Amerika. Am Film. Am Film. Ok, Hollywood. Äh, bemierkenswäert Gebaier. Donc bemierkenswäert, c'est exceptionnel. Euh, des bâtiments dont on, qui méritent qu'on parle d'eux. So they are worth talking about. Déi verschidden architektonesch Stiler am Nanzeger Jugendstil, dat fréiert Sichelgebai, Sichel dat war e Buttek, den Numm vun engem Buttek, Reliefskulpturen, Detail vum Ochsena, Ochsena, en Ochsena. Moie Roby! Roby 65 Z Roby, fir wat steet den Z? Den Z fir Zentrum. Maison Sichel, jo. Dat war e Wunn a Geschäftshaus fir d'Famill Sichel. Dat ass de Familljennumm. D'Eckhaus an der Avenue de la Gare. Oh, schéi Gebaier, hein? Dat ass awer elo nach eent, wat ech Iech wollt weisen. Wou ass dat dann? Dajee. Oh, si maachen awer hei all eenzelne Buttek. Super Reklamm fir all Geschäft. Ech hat dat dach gesinn, d'Kap vum Mercure iwwer dem Agang vum Geschäft, Rue de l'Alzette. Jo, fir déi, déi dat gären hunn, Architektur, ah voilà, de Stadtheater vun Esch-Uelzecht, dat ass den Escher Theater, voilà, do ass och en Theater, Escher Theater, doriwwer kéinte mer och eng Kéier eppes zielen. Do war ech heiansdo. An that's it, he? Dat ass déi aner Säit vum Escher Theater, do ass d'Brillschoul. Do war ech awer net an der Schoul. Dat ass fir méi, dat ass net de Lycée, dat ass fir méi kleng Kanner. An hei hutt der Referenzen an Notten an esou weider. Bueno, also ech hunn Iech de Link gemaach, Esch-Uelzecht ass ëmmer erëm interessant an haut sinn ech eben an der Uelzechtstrooss. Juppeidi, juppeida, de Jérôme ass nees an der Uelzechtstrooss. Geet den Toun? Jo, e geet. Voilà, dat ass d'Foto nuets. Ah, jo, an där fannt och nach Informatiounen. Ah, do ass d'Foto ganz, dat ass scho méi grouss. An Dir fannt och Informatiounen, also do sinn déi Pottoen an ënne sinn déi Buttiker a ganz hei hannen um Eck, do ass den Theater. Op der Internetsäit esch.lu natierlech. An do ass och eng Rubrik La rue de l'Alzette. An that's it. Ech maan iech deen Artikel hei an de Videochat. De Genia ass do! Hallihallo! Roby 65, je ne comprends pas bien le luxembourgeois. Roby, le Z dans votre nom, Roby 65 Z, le Z c'est pour Zenter, pour le centre, ou pour rue de l'Alzette? Pourquoi vous avez mis un Z? C'est une question. Eng kleng Fro. Sarah, E Stroosseluucht, eng Stroosseluucht, eng, c'est féminin, fir e grousst Appartement. Jo, Stroosseluucht ass an der Strooss, c'est dehors dans la rue, in the street. Dat war Aisha, il faut apprendre. Jo, et ass net einfach, dat ass richteg. Huet ee vun Iech eng Fro iwwer Esch? Ah, fir d'Zeppi. Merci, Roby. War schonn ee vun Iech eng Kéier an der Uelzechtstrooss? Ass et flott do, net flott do? Ech mengen an der Uelzechtstrooss sinn am Moment vill Faillitten. Il y a beaucoup de magasins qui ont fermé, qui vont fermer. Well niewendrun si Supermarchéen an déi kleng Buttiker, déi hunn ëmmer manner Chance. Et ass och e Buttik vun Apple do. Et ass och e Photocopyshop do, do ginn ech heiansdo. A wat ass nach do? Jo, Apdikt, Dokteren, Dir fannt vun allem, he? Kleederbuttiker. Aïcha seet, à force d'écouter cette langue, on apprend quand même. Merci Aïcha, ech hoffen. Sarah schreift, dat ass trauereg. Alexandre, firwat hues du de Conditionnel wier amplaz vu géif benotzt am Saz Wat wier geschitt, wann si gewonnen hätten? Weess du dat net? Geschéien. Wat wier geschitt ass de Conditionnel passé, dat ass net de Conditionnel présent. What would have happened? An am Passé huele mer d'Hëllefsverben am Conditionnel passé, entweder sinn, et ass geschitt, et war geschitt, et wier geschitt, oder hunn, ech hu gewonn, ech hätt gewonn. Hey, Tigran schreift, dat ass de Conditionnel passé. Tigran, den Tigran ass besser wéi ech. Den Tigran kritt meng Plaz. Hie gëtt och Chargé de cours, Stagiaire fir d'Lëtzebuergeschcoursen. Tigran, du muss e Videochat maachen. Sponsored by Alexandre. Jo, an de Conditionnel passé, dat ass Niveau B. An ech hunn dëst Joer nëmmen A1 2, A2 1 an A2 2 a B2. An dofir B1, do maan ech dat net. Mee vläicht eng Kéier, wann d'Coursen elo eriwwer sinn, am Juli kéint een dat maachen. Why not? D'Gisèle schreift, An der Uelzechtstrooss sinn ze vill Heeschemänner, ganz aggressiv, ze vill Clocharden. D'Michèle schreift, Oh, do ass nach esou vill ze léiere mat de Verben. Ech weess, I know. Stagiaire fir INL, Tigran, du muss dech mellen. Dat ass flott. It's fun to compute. Sou, bon, dann ass schonn hallwer, jo. Hunn ech Exercicer matbruecht an e bëssen rtl. Wee wëll rtl maachen? Wee wëll Exercicer maachen? Exercicer proposéieren ech Passé composé, Liewensstatiounen, Liewensstatiounen, das A2 B1. An deen aneren Exercice, Wie schafft wou? Lokalprepositiounen. Alexandre, een huet es genuch. Rtl. Eugenia, rtl wann ech gleeft. Sarah, rtl wann ech gleeft. Michèle, Ech wëll kloen. Wat heescht kloen? Firwat wëlls du kloen? Ech wëll kloen. Kloen, do you know what that means, kloen? Kloen. I wanna complain, je veux me plaindre. Mee et ass besser ech ech wëll mech bekloen oder to file a complaint, complain against. Katja wëll rtl, Michèle wëll Verben. Ah merci. Alors Elton, Elton ass do! Rtl wann ech gleeft. Ok. Alors Michèle, ech wëll mech bekloen. I wanna complain. Firwat? Ass mäi Cours net gutt? Ass de Videochat net gutt? Dat ass méiglech. Ech versichere mech ze verbesseren. Bon, da kucke mer wat rtl huet. Ech mengen dat war jo elo ganz kloer. Keen ass u mengen Exercicer interesséiert. Ech bekloe mech, ech bekloe mech, be, bekloe mech iwwer d'Verben. Jo, effektiv, déi si schwéier, do ginn ech der Recht. Amadou, sech bekloe, jo. Bon, also rtl, wat hu mer dann hei? Verschwörungstheorië suerge fir Attacken op 5G-Masten. An de Lëtzebuerger Fussball-Superstar Paul Philipp, hien iwwerrascht iwwer hien ass iwwerrascht iwwer d'Demissioun vum Pascal Wagner, Et ass e Sträit tëschent dem LFL an der FLF. Oh, geet et ëm de Fussball. Alexandre schreift, Mir mussen den Tigran klonen, fir neie Stagiaire am INL ze ginn. Sarah schreift, Mir kënnen och d'Verbe maachen. Also déi meescht ware lo fir rtl, da maache mer lo mol rtl. Zanter Mëtt Mäerz zou, keng Spillplazen, trist Plazen, trist, trauereg, ouni Liewen, ouni Laachen, Coronavirus zu Lëtzebuerg, Bundesliga, an Däitschland spillen se erëm Fussball, Schalke huet en Negativrekord. Greenpeace Lëtzebuerg, Europäesch Zentralbank fërdert de Klimanoutstand. Loftfaart an der Kris, Fligerkierfecht zu Teruel a Spuenien als grousse Acteur. Onverantwortlech, Alkoholiséiert Fra mat 3 Kanner am Auto ënnerwee, oh Katastroph. Au, jo dat do ass interessant. A si maachen och esou eng Serie wou se mat rtl ronderëm d'Land ginn fir flott Plazen ze filmen. Police, dee kucke mer. China, Regierung gesäit kee Feeler am Ëmgang mat der Pandemie. Ech och net. Dir hutt alles richteg gemaach. Alles picobello. Wann der elo nach alleguerte Lëtzebuergesch léiert, dann ass d'Welt an der Rei. Muss awer net sinn. Dat war e Witz. Dat war e Witz. Mir sinn all frou matenaner. Bon, also ganz vill. Kucke mer d'Meteo fir dës Woch, E Sonnden, also haut 19 Grad, moar bedeckt 18 Grad, en Dënschden erëm Reen, e Mëttwoch Reen, awer e bësse méi waarm, en Donneschde kee Reen méi. An dann hu mer hei, oh ganz däischter. Also kucke mer eis rtl de Police-Artikel un. Hein? Ech mengen dat war elo dat Interessantst wat dobäi war. Oder hutt Dir en aneren interessanten Artikel fonnt? Vill Abréch a Wunnengen, e sëllegen Autoen opgebrach. An den Titelen, do feelen heiansdo Deeler vun de Verben. There are some parts missing of the verbs in the title, so to, to save space. Katja schreift, Ech hunn haut Anne's Kitchen op rtl mam mam Emma, net mat Emma, mam Emma. An d'Katja, Mir hu Kichelcher gebak. Bréng mer deng Kichelcher, Katja. Alexandre, Jo, ah du war, d'Emma gëtt Superstar. Jo, also där hutt, där hutt d'Sendung gekuckt, ha, you saw the show, mee dir waart net an der Sendung, you weren't in the show. Ah, Katja schreift, nee, d'Emma iwwersetzt. Ja, dat ass clever. Michèle freet e sëllechem. Everything changes but you. Sëlleg! Come on. Oh. E sëllegen. Lots of. Many. Vill. Would be the same as vill. Wou ware mer hei? Rtl, do. Äh. Vill Autoe goufen opgebrach. E sëllegen Autoe sinn opgebrach ginn oder e sëllegen Autoe goufen opgebrach. Donc Abréch, dat ass de Pluriel vun Abroch, burglary, cambriolage. Bon, dat ass scho mol sécher. An de Pluriel ass dann eben Abréch. Ass also vill hei agebrach ginn an dann vill Autoe goufen opgebrach. Also dat do ass abriechen an dat do ass opbriechen. Dat sinn zwee verschidde Wierder, Verben. Abriechen an opbriechen. An opbriechen, wat heescht dat? Forcer, fracturer, to break open, to break into a car. Dat ass net dat selwecht. Abriechen an opbriechen. Opbriechen, da maacht der eppes op. Abriechen, da gitt der an eppes eran. The result is the same, normalerweis. D'Resultat ass normalerweis dat selwecht. Hey, elo sinn ech riets am Eck. Et ass besser dann ze soen, ech hunn haut mam Emma Anne's Kitchen op rtl gekuckt, soss denken ech, datt d'Emma dobäi war. Jo, mee hatt, d'Katja huet jo geschriwwen, ech hunn gesinn. Ah. Jo, jo, et kéint een zwar och, et kéint ee mengen, jo, d'Emma wier och an der Sendung gewiescht, jo. Jo. Et ass besser dann ze soen, ech hunn zesumme mam Emma Anne's Kitchen gekuckt, da wier et gutt. Jo, Tigran, Sëlleg ass net am LOD, Katastroph. Jo, National Police, déi Polizei, ei, ei, Police Lëtzebuerg, dat ass iwwregens Police op Franséisch. Mir kënnen och soe Polizei, mee mir soe Poli. An si hunn et och net verännert, he? Si kinnt jo zum Beispill schreiwen Police, esou, d'Police, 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 d'Police. Mee bon, et ass iergendzwéi awer méi geleefeg op Franséisch. Wéi d'Police mellt, goufen et an de leschte 24 Stonne ganz vill Abréch a Wunnengen. Net bei mär, ech hoffen. Ech hu keng Suen, ech hunn, ech hu keng Suen. Et si keng Suen do. Et ass alles op der Bank. Ganz vill Abréch a Wunnengen, grad ewéi opgebrachen Autoen, dat haaptsächlech am Zentrum an am Süden, principalement centre et au sud. Sou gouf zum Beispill zu Esch um Boulevard Kennedy an der Rue de Belvaux an zwee Caféen agebrach. Oh Jesusemäin. Um Cents gouf op der Heed an e Keller agebrach. Dans une cave, in a basement. Zu Hollerech um Boulevard Charles Marx an en Appartement an zu Stroossen an der Rue de l'Église an en Haus. Zu Déifferdeng gouf et dann nach en Abroch an e Keller an der Rue Neuwies. Autoen opgebrach, Vëloe geklaut, Eieiei. Direkt 7 Autoe goufen dann opgebrach, dat zu Stroossen an der Stad an zu Hesper. Zu Jonglënster an der Rue Kremmerich gouf e Vëlo geklaut, ah, on a piqué un vélo, they stole a bike, grad ewéi an der Stad an der Avenue Victor Hugo. Voilà. Wat ass agebrach? freet den Elton. Dat ass d'Verb abriechen. Abriechen hei. Sou. Am Engleschen to break open, am Franséischen enfoncer, briser. Ah, lo hënnert d'Kamera hei. A wann der hei do op den T klickt, dat ass d'Tabell, da gesitt der, abriechen am Infinitiv an de Participe passé ass agebrach. Si hunn agebrach, mä hei ass et de Passiv, dee steet elo net hei, normalerweis de Passiv, nee. Conditionnel, jo. Passé composé, plus que parfait. An Passiv ass mat gouf, et gouf agebrach, goufen, gouf a vill Haiser agebrach. Voilà. Soss nach eng Fro? Firwat Keller? Ja, ech weess net. Vläicht méi einfach. Vu baussen war eng Dier, eng Kellerdier, déi konnt ee méi liicht opbriechen, eng Kellerdier. Jo. Bon, also am Moment gëtt et net ganz vill do bei rtl. Wëllt der vläicht e Sproochespill spillen? You wanna play e Sproochespill oder d'Kräizwuerträtselen? Sproochespill oder Kräiz. Wuerträtselen oder d'Nouvellen op Eldoradio. Amadou, Porte la Clave, jo. D'Katja schreift, Ech hunn nëmme schmutzeg Gezei am Keller. Jo, esou soe mer net, schmutzeg. Ech hunn nëmme knaschteg Gezei. Knaschtegt Gezei. Dirty clothes. Wéi mäi Vëlo geklaut gouf, dat ass e Passiv, Alexandre, sinn 3 Poliziste bei mech heem komm, fir e Protokoll ze maachen an esou de Crime ze klären oder d'Verbriechen ze klären, net erklären, ze klären. Awer zënter engem Joer keng Noriichte méi. Keng Noriicht, Singulier féminin, oder keng Noriichten, Pluriel. Jo. Alexandre schreift, nee, d'Eugenia schreift Eldoradio, Alexandre Eldo oder Sproochespill an d'Katja schreift, Alexandre, an du hues du ugefaangen ze joggen? Kee Vëlo méi, he? Bon, kucke mer mol nach wat Eldoradio ze bidden huet. Eldo, Eldoradio, eldoradio.lu. Staark alkoholiséiert Automobilistin mat Kanner ënnerwee. Hey, dat ass jo déi selwecht Nouvelle wéi bei rtl. Police hëlleft a bréngt schwanger Fra an d'Spidol. Hëlleft, elle aide, a si bréngt schwanger Fra, une femme enceinte, pregnant woman, dat ass den Akkusativ. An d'Spidol Mouvement Spidol ass sächlech. Katja, Genee 70 Kilometer pro Woch wéi ee krank. Wat heescht dat? Wéi ee wéi ee Geckegen? Comme un fou, like a crazy, like a madman. Lëtzebuerg feiert fir déi éischte Kéier den UNESCO-Weltierwendag. Cyclist zu Käerjeng, do feelt de Passiv, gouf ugestouss a blesséiert. World World Food Safety Day. An hei ass dann och erëm d'Meteo. Fotoen. Drive-In Cinema, ah sou. Autoclub at Echternach. Hei, 90 Joer al Japanerin hält sech duerch Videospiller fit. Dat sinn ech. Vill Abréch an der Nuecht op e Sonndeg. Dat hunn ech dach elo grad scho gesinn iergendzwou. Ah, op rtl.lu. Letz Lëtz Rise Up, Firwat ass et wichteg ze demonstréieren? Am meeschte gelies? Frësch verléift a konsequent, dat musst der onbedéngt vermeiden. Et ass net vill lass, hein? Bon, kucke mer mol wat se hei schreiwen. Sëlleg hunn ech vermësst. Ass et selten sëlleg? Nö, e sëllegen Artikelen, vill Artikelen, ass dat selwecht. D'Katja schreift, Ech sinn och zirka 70 Kilometer pro Woch jogge gaang. Ech sinn jogge gaang. Ech hu gejoggt. Mir soen net ech hu gejoggt. Ech si ech sinn jogge gaang oder ech si lafe gaang. Awer elo ass mäi Yoga-Studio endlech nees op. Om. D'Katja mécht Yoga. Alexandre, Wie klaut vu wiem? Ey, super. Jo, wie klaut vu wiem? Mat M. Rtl oder Eldoradio? Muss de si froen. Mee ech menge si schaffen zesummen. They work together. Together forever. Also, firwat ass et wichteg ze demonstréieren? Justice for Justice pour Adama. Ech hat elo ech hat gelies Justice for Obama. Nee, dat ass en aneren. Stop systemic racism. Une seule race, la race humaine. It's time to heal. It's not white versus black, it's everyone versus racists. We all bleed the same color. Tolerating racism ass gläich racism. Wow. Héich philosophesch Texter. Wat schreiwen se dann do? Ass den Text laang? Ah, do sinn och Leit, déi iwwer Instagram eppes maachen. Nö, den Text ass net ze laang. Da komm mer kucken deen nach séier. Also. D'Katja schreift, si hunn d'News vun der Police geklaut. Ah jo, d'Police huet och eng Internetsäit. Police.lu. Do ass tatsächlech och ëmmer esou en Newsreport. Oder net? Ech hat gemengt do wier esou eppes. Toutes nos actualités. gesäis de, do ass Twitter, jo. An si sinn och op Facebook. Ah, ech kucke, ah, dat ass eng flott Internetsäit, déi, déi kucken ech mer eng Kéier u fir, fir hei an engem Cours ze behandelen, an engem Videochat. Jo, also, wat schreiwen se dann hei? Ofgeschriwwe wéi an der Schoul, Position féminin. Wéi aktuell ass Rassismus zu Lëtzebuerg? Firwat muss een de Mond opmaachen a wat soll sech änneren? Why should you open your mouth? Pourquoi faut-il ouvrir sa bouche? Mir ware mam Mikro, mam, Dativ, Fusioun mat dem Mikro, op der Manifestatioun. Eugenia freet, eng sëllegen, eng ganz Rei, eng Partie, dat ass alles dat selwecht. Méi wéi eng Partie. Eng Partie, dat ass net esou vill. Sëllegen ass scho vill. De 25. Mee ass den Afroamerikaner George Floyd duerch e brutale Policeasaz ëm d'Liewe komm. Hien ass komm ëm d'Liewen, donc hien ass gestuerwen. De Video ass ronderëm d'Welt gaangen oder gaang, dat ass egal, an huet weltwäit d'Thema Rassismus, dat nach ëmmer aktuell ass, opgegraff. Dat ass d'Verb opgräifen. An to pick up, to take up, take up, appréhender, revenir sur une idée. An do hutt Der de Participe passé opgegraff. Och hei zu Lëtzebuerg gouf eng Manifestatioun organiséiert fir virun der US-Embassy Luxembourg géint Rassismus a Policebrutalitéit ze demonstréiere ze demonstréieren, oh la la, do feelt den n, a sech solidaresch ze weisen. Stefan ass do, Moie Police Lëtzebuerg, Dir sollt héiflech sinn, richteg? Wéi sees du wann s du an der Schoul bei iergendengem ofschreifs? Knäipen, jo, si hunn alles geknäipt. Copy paste, alles kopéiert. Op der Maniff zu Letz, zu Lëtzreis, hein, dat ass net Letzreis, Lëtzreis ab waren iwwer 1.000 Leit op der Plaz. Och den Eldo war mam Mikro ënnerwee an huet bei de Leit nogefrot, firwat si et als wichteg empfannen, hir Stëmm ze erhiewen a wéi et aktuell hei zu Lëtzebuerg ausgesäit. Lauschtert iech hei d'Meenungen un. A wat schreift hatt hei? Wat seet hatt? Och zu Lëtzebuerg ass en Zeeche géint Rassismus gesat ginn. Mir ware fir iech op der Maniff. Jo, ech weess elo net, ob ech dat däerf hei ofspillen, well dat ass jo Eldoradio. Oh, ech probéiere mol. Am schlëmmste Fall gëtt eben alles annuléiert. Wéi geet dat scho méi? Da muss ech hei ausmaachen an den Desktop un. Jo, ee Momentchen. Ech hoffen, et klappt. Et ass einfach wichteg, dass de Rassismus elo ophält, well mir sinn am 21. Joerhonnert an et ass awer wierklech elo Zäit, eppes ze änneren. A mir fannen einfach gutt, dass d'Leit elo ufänken ze reagéieren a mir wëllen einfach de Mouvement ënnerstëtzen. I think it's more symbolic that we're here today, you know. For now, we just need to show that we're all in this together and that we're all willing to make a step towards change. Bei mengem beschte Frënd den Joch, an dat ass eng aner Faarf. Also dat ass net, dat ass net eppes wat d'Leit soll separéieren. A Lëtzebuerg gëtt et dee Problem och an mir mussen net mengen, datt mir hei vill besser wären an jidderee muss eng Kéier selwer kucken bannendran, wat mer hei besser kënne maachen an dofir si mer haut hei. It's really important because it's not only happening in the US, it's happening in Europe as well and unfortunately it's happening in Luxembourg as well. Fir Zeechen ze sëtzen, fir ze weisen, dass nach ëmmer net alles ok ass an datt ee sech muss asetzen an egal ob jonk, ob al, all lives cannot matter until black lives matter an mir kënnen d'Aen net zoumaachen. This is an important step. To bring fucking down racism and everything. Il faut arrêter de regarder de loin et de dire tant que ce n'est pas chez nous, on ne va pas bouger. Non, il faut commencer à se lever maintenant. J'encourage tout à chacun à s'unir avec nous, à se réunir avec nous, parce que c'est ensemble qu'on changera les choses. Yeah, my nigga! Sou. Geet dat? Hutt der héieren? Ech tippen hei nach e puer Saachen ee Momentchen. Ech hoffen, ech hunn alles. Äh. Jo, si hunn also elo net nëmmen lëtzebuergesch Reaktiounen agefaangen, also Reaktiounen op Lëtzebuergesch, mee och op Englesch an op Franséisch, oder war nach eng aner Sprooch? Sarah, Knäipen ass Pompee, jo richteg. Michèle schreift, Wow. Also wat hunn ech dann hei? Alexander, Dat mécht näischt. Am schlëmmste Fall gëss du fir ëmmer vu YouTube ausgeschloss. Oder kriss du YouTube fir ëmmer verbueden. Jo, mee wat maachen ech ouni YouTube? What am I, what, ech brauch YouTube. Ouni YouTube sinn ech ganz alleng. Alleng, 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 alleng. YouTube. Dat ass alles wat ech hunn, YouTube a mäi Videochat. An heiansdo deen een oder aneren, dee mer hëlleft. Mee YouTube. Ja, ech kontrolléiere just, ob ech hei elo kee Feeler getippt hunn. Ja, also wat hu se gesot? Mir fannen et gutt, datt d'Leit reagéieren. Zu Lëtzebuerg gëtt et dee Problem och. Wat kënne mer besser maachen? An dann, et passéiert iwwerall. Wichteg fir en Zeechen ze setzen. Et muss ee sech asetzen, egal ob jonk oder al. Wat hu se nach geschriwwen? Gesot, d'Aen net zoumaachen an zum Schluss de Monsieur, C'est ensemble qu'on changera les choses. Ja. Bon, also. Äh. Äh, äh, ja, Katja schreift, du kanns och bei Instagram Star ginn. Ech hu keen Instagram. Ech sinn op Facebook, Twitter, WordPress, Microsoft Forms, YouTube, Moodle, Edmodo. Ech hunn elo nach eppes vergiess. Jo, mat rtl.lu hunn ech och eng Kollaboratioun mam Sproochespill a mat de Kräizwuerträtselen. Oh, ech hunn ze vill, oh hei, ech wousst dat net. Gesäis de, ech hunn ze vill Text getippt. Ech muss dat an zwou Kéiere posten. Ech hu just 200 Zeechen zegutt, dat wousst ech net. Ah, gesäis de. Michèle schreift, Don't go to YouTube prison, mir brauchen dech! Dech ass Akkusativ. Merci Michèle. Jo, ech hoffen net. Dofir wëll ech näischt falsch maachen. Copyright ass e seriöe Problem, he? An Eldoradio huet Copyright op hiren Audiodateien, mee ech hoffen, datt se elo mer do dat hei erlaben. D'Sarah schreift, Videochatte si fantastesch. Merci. Mir brauchen dech, Michèle. Jo, ech brauch iech och. Dat donnant donnant. Jo, also ech hunn Iech elo hei een Deel agetippt. Mir fannen et gutt, datt d'Leit reagéieren, hat ee gesot. So they think it's great that people are reacting, les gens qui réagissent. Zu Lëtzebuerg gëtt et dee Problem och, there's also this problem. Wat kënne mer besser maachen? What can we change? Qu'est-ce qu'on peut faire mieux? Et passéiert iwwerall. It happens everywhere, ça se passe partout. An deen aneren Deel ass dat heiten, Et ass wichteg fir en Zeechen ze setzen, ah, c'est important de, wéi seet een dat, en Zeeche setzen, ein Zeichen setzen, de montrer présence. Et muss ee sech asetzen, sech asetzen. S'engager en faveur de, sech asetze fir, you have to start to champion, stand up for, dat wat déi amerikanesch Philosophe Beastie Boys gesot hunn, You gotta fight for your right to party. Jo, du muss dech asetzen, s'investir. Ginn ech zeréck bei Eldoradio. Wat hu se nach gesot? Egal ob jonk oder al, jo, it doesn't matter if you are young or old, si vous êtes jeune ou vieux, d'Aen net zoumaachen, don't close your eyes, ne fermez pas les yeux. Et le monsieur à la fin, C'est ensemble qu'on changera les choses. A selbstverständlech freet den Alexandre natierlech, Wat heescht Zeeche setzen? Steet elo net do. Ech probéiere mol, ob ech hei fanne mat setzen, soss gi mer dat alt erëm an d'Däitscht kucken. Nee, boah, da kuck ech dat am Däitschen. Ein Zeichen setzen. To set an example, to stay, take a stand against something. An am Franséischen Zeichen setzen. Äh, ils ont pas. Faire preuve, en Zeeche setzen. Actionner tous les leviers. Ils ont pas. Karte setzen, Hölle setzen, il y en a beaucoup. Jo, Zeichen setzen, ja. Remuer ciel et terre, ciel et terre. A wann de Clip fäerdeg ass, da fält et mer an, en Zeeche setzen. Ja, ech fannen et elo net, sorry. Gëtt bestëmmt en se lever. Jo, mee et ass, geet drëms en Zeeche setzen. Donc il faut poser un signe, il faut marquer quelque chose, il faut s'investir, en Zeeche setzen. Nee Alexandre, dat ass net dat nämmlecht wéi Weiche stellen. En Zeeche setzen ass net Weiche stellen. Dat ass eppes aneschters, Weiche stellen. Die eine Weiche stellen, c'est aiguiller, poser les jalons de quelque chose an am Engleschen ass dat Weiche stellen, to set the course. En Zeeche setzen ass net Weiche stellen. Fir d'éischt setz de en Zeechen an da kënnt vläicht d'Politik an da gi vläicht Weiche gestallt. Voilà. Michèle schreift, De Rassismus ass hei an Amerika e ganz ale Problem, masculin, en ale Problem. An dee geet net liicht fort oder net séier fort. Jo, ech hunn dat ni sou richteg verstan. Ech hunn ëmmer de Michael Jackson gesinn an de Prince an si danzen an den James Brown an ech hunn ëmmer geduecht, et wier alles a Botter, et wier alles a Rei an Amerika. An dann, wéi huet deen aner, de Carl Lewis, Michael Jordan, Shaquille O'Neal an och all déi déi Sängerinnen, Janet Jackson, Tina Turner, mee dat ass Fassad, hein, dat ass Fassad. An hannendrun ginn et ëmmer nach ganz vill Problemer. Schued. Ruff net deng QTQ, wat ass QTQ, Stefan? Michèle, Civil War, ok. E war nach net fäerdeg, dee Krich. An der hat jo och den Obama. Jo, dat ass scho komesch, datt den Obama den, pardon, den éischte President ass mat enger donkeler Hautfaarf bei esou enger grousser Bevëlkerung. Dat ass Quota, ok. Bon, oh, et ass schonn 10 Auer a mir hunn elo den Exercice net gemaach, deen ech Iech preparéiert hat. Stefan, ruff net deng Tatta u wann s du ugehale gëss. Ah sou, du kenns mäi Videoclip. Ja, deen ass bekannt. Ech muss mer, dee muss mer eng Kéier zesummen hei kucken. Si brauche Quota fir de Showbusiness. Jo. Ech wollt Iech déi Exercicer nach weisen. Kënne mer déi vläicht moar maachen? Kënnt Der jo da preparéieren. Dat eent, dat ass hei, Liewensstatiounen, de Passé composé setzt an d'Vergaangenheet, hunn plus Participe passé oder sinn plus Participe passé. Also op d'Welt kommen, ech sinn op d'Welt komm. A wéi ëmmer hutt der hei ënne riets alles richteg. Deen hat ech fir Äech haut preparéiert. Do ass en. An dat anert, dat ass deen do. Wie schafft wou? A eent, ëmmer déi selwecht Geschicht. Hatt schafft an engem Buttek, Gebai, bei engem Bäcker, Persoun, op enger Bank, Administratioun, op engem Maart, dat ass eng Plaz, Marché public. Also hiert Meedche schafft, do geet schonn un, an der Schueberfouer, bei der Schueberfouer, op der Schueberfouer. Warscheinlech op, well d'Schueberfouer ass ënnert dem fräien Himmel. Also verbesseren ech hei. Jop. Also erënnert mech drun, hè, da maache mer deen Exercice moar. Moar ass erëm A22, moar hunn ech erëm normale Cours, da schaffen ech och mam Buch. A vläicht hu mer nach Zäit, deen een aneren Exercice ze maachen. Den Alexandre schreift, Hoffentlech kënnt et net, kënnt, kënnt, kënnt et net zu engem zweete ziville Krich. Michèle schreift, Jo, ech hoffen och. Also Krich plus Coronavirus, Make America Great Again, da gëtt et awer eng Katastrophe. Mee et sinn definitiv, bah mer kënnen dat kucke goen op cnn.com, keng schéi Biller. Cnn.com. CNN ass ëmmer géint den Donald Trump. Ah, ech hat gemengt do wiere lo sou Biller iwwer Protester. Ah, George Floyd protests are only getting bigger. Silence is compliance. Ah Mamm, oh Mamm, oh Mamm, iwwerall, Minneapolis, schrecklech. Jo, also et ass net schéin am Moment. Vill Misär, vill Péng, lots of pain. Vill Problemer, Michèle, jo. Bon, et deet mer leed, et ass eriwwer elo op dës trauereg Noriicht hin dann mam Videochat opzehalen. Ech hoffen trotzdem, et geet Iech gutt. Passt op Iech op an dann gesi mer eis moar, Méinden, he? Corona ass méi geféierlech oder méi déidlech wéi e Krich, scho 400.000 Leit sinn Affer. Jo, et däerf een net driwwer nodenken, dat ass ganz schlëmm. Mä voilà, ech probéieren alt mam Videochat e bëssen ofzelenken, Äech ofzelenken, mee och mech ofzelenken, hä? Eugenia, ja, Michèle schreift, an den Trump haasst, den, den Trump haasst CNN. Sarah schreift, Villmools Merci Jérôme fir alles, schlof gutt, ah, mat engem O, richteg Sarah. D'Eugenia, villmools Merci fir de Cours haut Jérôme, Äddi, au revoir Eugenia, och Merci. Merci Katja fir de Besuch, Äddi. Also iech all nach e schéinen Owend trotzdeem. Preparéiert d'Exercicer vläicht fir muar an dann bis muer um 21 Auer hei am Videochat op Youtube. Wann ech net vu Youtube écartéiert ginn. Mee ech maachen alles wat Youtube seet. Ech hale mech un d'Reegelen. I respect the rules. Kee Problem. Allez hein. Merci. Nuecht.